All right. Okay. Pali nkhani ba. Yeah. Pali ma video awiri apa. Okay? Amene awiri. Komano pali nkhani yauti 7 o'clock ndende exactly. Nauza ndakwenda kuti pali wina wake timati Malawi Trends TV. Akuti chani kodi aminoti. Like panabwera mafunso mu comment section akudali kuti watani actually sindo mudzi wa personally I don't know him komano ineso komana I watch ndimaonenaso ma videos yake channel yake and pamene ndakhala pay ineso ndimazifunsa mafunso kuti munthu udu ali kutiti kuyang'ana channel palibe therefore tina lonjeza kuti timfufuze tiyankhula naye ineyo napanga zotheka kufufuza ndikumpeza nditampeza mmoja namuza kule tikuoneni nthawi yona nkhope komanso tikudziweni komanso tifosane mafosana ndiyena awiri 2 4 5 munthuyo nampeza kuma naye actually not physically komano by kenako that's it tafusana mafuso ndeti mumuona 7 koloko ino siku noti mumuona ndituponya nditumuona kuti Malawi Trends TV akuti chani kodi amaoneka bwanji nanga amankhula bwanji nanga like what happened channel yake chinatani nanga mzambiri tafusa understand why samoneka nkhope you understand. Hey guys, thank you so much. Malawi and cameras ikubwesani 7 o'clock kale chelo ndithu. Choyamba chimene nditapanga ine ndikupanga ya quick. Akuti chani? Mai wakuti chani? Akuti azapange quick chani. I feel sorry. I feel sorry. I don't know. I'm tired. Ati tizangopanga ya quick. So I don't know rumene. Sinaga akufuna kudzaba alibe plan, alibe manifesto, anthu sakuwatenga serious. That's why akunga yankhula ngati anthu amisala. Ya quick. Tizangopanga ya quick. So sad. Amarawi ndiri muno mboma la Choro kusatemwa T Estate. Tractor iyi yapindula kwambiri kwa ine akamena nagulawo. Ndiye ndikupempha ino opposition Mai Joyce Banda, Professor Arthur Peter Mutharika ndiye na Oteron kuti please mukarowa mboma mulimbikitse ulimi wogwiritsa ntchito matrakita. Amalawi tikulephera kuchita bwino chifukwa cha ulimi wa makasu. Tandioneseni kuno makasu kuthyola misana. Iyi ndi trakita imene imagwira ntchito munda wa tea. Apindula nayo mpaka yafika poto pa chonchi komanso ikupindula. Titangotenga chitsanzo mtsogoleri waku Burkina Faso, West Africa uko Ibrahim Traore akuchita bwino pa ulimi. Sinkhani yopinda sana makasu ayi, nkhani ya izi. Please Mai Joyce Banda, dzulo munali kwa chechamba uko kumachinga kuja muna akapeza anthu othandiza azungu othandiza kumachinga anthu akudya chitetse. Munagwira ntchito kwambiri Mai Banda, koma izizi muziunikire kwambiri atsogoleri a opposition. Muunikire kwambiri ulimi usakale wangokhalira makasu please. Trakita iyi kuti isafike apa imakhala yapindula kwambiri komanso Amalawiwo akapanga hayara trakitayi azilipira ndalama kaya ndi ma-ADD kaya ndi makampani anje amene mungakhazikitse inu aboma. Atsogoleri tikudziwa kuti pa 16 September
zinthu zisintha koma muzachite kwambiri focus pa ulimi wa mechanism agriculture izachitira bwino kwambiri. Forex sizavuta maibanda, forex sizavuta bambo Peter Mutharika, forex sizavuta ndi atsogoleri nonse amene mukufuna zinthu zisinthe. Nditengereso mwayi pano kunena kuti ndizosamveka ndi zamkutu zimene wayankhula Vitumbiko Mumba kukaronga powayankha anthu akumukumbutsa kuti kodi fetereza wa 4,000 nkanthu ali kuti running mate engineer Vitumbiko Mumba akutsutsana ndi abwana ake. Zisonyeza kuti nthaija atozaransa amakhazikisa launch ya manifesto achakwera akulalika uthenga wakuti fetereza wa 4,000 nkanthu komanso president sakuyenera kumasankha mkulu wa polisi wa ame ndi ena amaudindo. Vitumbiko Mumba anali ku sukulu yakenso anali ku primary, sanali wokhwima nzeru iyayi. Mukuona MCP mmati mwasankha pangolini nkukhala Vitumbiko Mumba, pangolini aleke achina Jeni Yansa, bambo Khumbo Kachari, bambo Matthews Ntumbuka amene wandiye mapangolini awa. KK Khumbo Kachari, Jeni Yansa, Matthews Ntumbuka amene wandiye mapangolini. Palizawo pangolini pa Vitumbiko apa akutsutsa zimene zinthu zili m'maaudio. Nthochi tikugula modulasi ndi chiganizo chopweteka Malawi. Vitumbiko Mumba bani woda a Tanzania akulephera kubweretsa nthochi akuopa zipsinjo. Amalawi kukaronga uko amakonda kupanga business tamabeseni kumadyetsa mabanja awo. Lero zimene zichakulibe mukufuna anthu. Lero iwe Vitumbiko Mumba ukufuna anthu utatipweteka muno m'Malawi. Nthochi pano imagulisidwa 1,000 imodzi chifukwa cha khalidwe lako. Amalawi please, Amalawi pa 16 September ku Central Region muona zodabwitsa. Amalawi avotera opposition, palibe zinthu zimene zikuchitika apa. Ndingochenjeza inu anthu aku Amalembo, munachita chipongwe chipani cha UTM akufuna kukachititsa msonkhano. Ndi ndani ampangapo chipongwe? President atayenda madera ena. Si zinthu zabwino kodi mabungwe